Halleluiah. Halleluiah. Lasiam mahmah monu ka neih manin ah Pasian min ka pahtawi hi. Maruati zong midang hi lo-in ah ka lawmnu i cousin tanu hi. A first cousin i tanu hi. Tua mah tutung i cialpi pen ko innkuan cialpi ci leng zong khial kei ni mate. Ka naute vive, cingkang zong midang hi lo, hi a lasate zong. Tua manin ah nakpi takin lungdam ing ci-in gen nuam lai ing. Khai leh i bulphuh ding Lai Siangtho simna nei suk pah ni. Hebrew a lian 4 a neu 12. Hebrew a lian 4 a neu 12 pan simsuk ni. Pasian thu nungta in a gamta hi a, lang nih a hiam namsau sangin hiam zaw lai hi. Kha le lungsim, guh le tang kituahna, guh le guh ngek dongin khenkhia thei hi. Mihingte lungsim ngimna le a ngaihsutnate zong thei thei hi. Topa in Lai Siangtho sim i vek a ding thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tuni tak i cialpi nitak khatna zan khatna ah a nungta Pasian thu cih thulu a zangin Pasian thu kikum ding hi hang. A nungta Pasian thu. Mi tampite in Lai Siangtho a kawmah, a sunglamah, thuciam lui, thuciam thak, Bible Society ten na at ahih manin Genesis pana Malakia dong pen thukhun lui ci uh a, Mate panin ah Mangmuhna dong pen thukhun thak, thuciam thak ci uh hi. Isaiah a lian 66, neu 17, voksa le a kihhuaite le zusasa a nete pen beimang ding hi ci i sim ciangin ah, pawlkhatte tua bel thukhun lui hi ven, beita kul nawn lo, kizang thei nawn lo, hong ci pahpah uh hi. Ahi hang a nuai lianah Isaiah a lian 66 a neu 42 i sim tak ciang bang na ci hiam cih leh, ka bawl ding van thak le lei thak ka mai-ah a kip den ding hi, a cih pen thukhun lui hi, beita hi, ci nuam peuhmah lo. A tung lianah pen thukhun lui beita ci-in, a nuai lianah pen thukhun lui hi ci nuam mahmah lo uh ahi ve. Tua banah Isaiah 66 a neu 4 simsuk leng, huan sungah tu-in mun simtham a, zanin misite thu a dong mite, voksa ne-in amau beel sungah dawi biakna sa mehtui a koih mite, amaute tungah ka hehna pen a mit ngei lo meikuang tawh kibang hi, Pasian in ci-in ah. Hih sim leng tua bel thukhun lui hi, kul nawn lo, beita, ci ahi ve. Maw? Voksa nete le amau beel sunga dawi biakna sa mehtui a omte pen ka hua hi, ka huat dan pen bang ci a, ka hehna pen a mit ngei lo meikuang tawh kibang hi, ci sim ciangah thukhun lui hi, ci lianlian uh ahi ve. Ahi hang a nuai lian simsuk kik leng, Isaiah 65 a neu 17 pan, keivom le tuuno in an nekhawm ding uh a, humpinelkai in bawngtal bangin buhkung ne ding hi. Keima mual siangtho tungtengah amaute kiliamsak lo ding uh a, kisusia lo ding uh hi, Topa'n ci hi, a cih pen thukhun lui ci nuam het lo, thak lua kisang tung nai lo hi lai ahi ve maw? Tua hi, nute naute, hih pen thukhun lui hi peuhmah lo hi, ci i theih ding kisam hi. Malaki a lian 3 a neu 10 hong sim pak leng, ka biakinn ah an na om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un. Kei zong, kei hong ze-et un, vantung kongkhakte hongin note a dingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi, a cih pen hih bel thukhun lui hi, kul nawn kei, ci nuam mahmah lo. Malaki sung hi ven, mate. Tuni dongin ah sawma khatte kithapia ngiatngiat, kihanthawn ngiatngiat lai hi ve. Tua bang lianah Isaiah a lian 7 a neu 14 simsuk leng, tua ahi ciangin Topa mahmah in note tungah lim khat hong pia ding hi. En un, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, a min pen Immanuel a kici ding hi, ci. Hih pen Isaiah ahi ciang thukhun lui hi. Kul nawn kei, bei khin hi, ci nuam peuhmah lo. Kum sim Christmas i zat sial a kisim den mate. Tua ahih manin ute naute, hihte pen i gitloh luat man hi peuhmah lo a, thukhun lui le thukhun thak a cih lian pen bang hiam cih i tel loh man bek hi zaw hi cih introduction ah a masa in ah gen nuam hing. Tua hi in ah tuni takin ah thukhun lui le thukhun thak a tel lo peuhmahte in Pasian thu tel taktak ngei lo ding. Gupkhiatna zong gengen mah ta leh thukhun lui le thukhun thak i tel lian kei leh i gen dan i up dan zong man thei lo ding ahih manin ah, tuni tak a masa penpen zanin ah thukhun lui, thukhun thak i cih pen bang hi lian a hiam? A laibu maw, a koi teng maw cih pen sin masak kul sa ka hih manin ah, tua thu tawh kisai kikumsuk ding hi hang. Thukhun. A masa in thukhun ahih kei leh thuciam i cih pen bang hi mawk hiam? Nungak le tangvalte a kiten uh ciang, Pasian le pawlpite mai-ah pastor in thu ciamsak a, tua pen kitenna thukhun, kitenna thuciam ahi ve. Tua bang lianah inn le lo, huante gamte i lei ding ciang contract sign-na om in thukhun kibawl hi. Tua bangmah lah gam khat le gam khatte zong a kikal vuah thute khung uh a kiciamnate bawl pahpah uh a, party zong party khat le khat semkhawm dinga thukhunnate zong i mu pahpah hi. Tua ahih manin ah thukhun i cih limlim pen mi nih om hangtang ding. Mi khat le mi khat kikal ahih kei leh group khat le group khat kikal a kithukhunna, kiciamna hi a, a theihpih ding palai zong om kul hi. Thukhun i cih ciang tel hang mate. Mi khat le mi khat kikal a thukhun a theihpih ding palai zong a om kul ngiat hi. Lai Siangtho sungah thukhun a tuamtuam mu hang. Noah kiangah Pasian thukhun, leitung bup pen tuicin tawh bangci a ka cinsak nawn kei ding hi, tui ka cinsak nawn kei ding hi, tuicin a piang nawn kei ding hi ci a thukhunna om a, a ciaptehna pen bang e le? Sakhi tuihuk mate, ciaptehna om pah hi ve. Abraham kiangah Pasian in nang pen nam tampi na pha ding a, ci tampi na pha ding a, leitung khempeuh na zel ding hi ci ahi ve. Tua ciaptehna pen bang a le? Abraham suan le khakte ciaptehna in bang a vun at ahi ve. Pasian le Abraham kikal a thukhunna om ahi ve mate. Tua bang lianah thukhun lui om a, thukhun thak zong om hi. Tuni tak a i gen nop pen thukhun a tuamtuamte hi lo in ah, Lai Siangtho sungah a gen thukhun thak i cih leh thukhun lui i cih pen bang hi mawk hiam cih ensuk pak ding hi hang. Thukhun lui en masa ni. Exodus a lian 19:5 ah, Paikhiatna a lian 19:5 pan simsuk leng pen, Egypt pana Israel tate hong pusuak khit uh ciangin ah Sinai guam hong tung uh a, tua tengah Mosia pen mual tungah va kahto in Pasian le Israelte kikal ah thukhun ding va la hi. Thukhun ding va la. Pasian in pen note in ka thu na man vua leh, ka thuciamte na zuih vua leh, mi khempeuh lak pana note pen ka mi siangtho, ka nam siangthote na hi ding uh a, ka siampite na hi ding uh hi, ci ahi ve Pasian in Israel mite kiangah. Tua tak ciangah Israel mite zong tua thu a zak ciang lungdam lua kisa. Tua banga leitung mi khempeuh lakah nam siangtho, Pasian siampite, a mi tuamte ka hih ding nak vua leh, na cih bangbang zui nung ei, na cih bangbang in ah gamta nung ei, ci pah lian. Pasian le Israelte kiciam mate, thu khung uh ahi ve maw? Tua ciang Pasian in tua pen thukhun bawl in ah, tua thukhun pen bang tawh ciapteh a, bang tawh kipsak a? gan sisan tawh kipsak hi. Paikhiatna a lian 24 a neu 3 pan simsuk leng pen, tua ciangin gan go in Moses in tua gan sisan la-in ah mite tungah theh in bang ci a, hih thute khempeuh tawh kizui-in ah Topa in note tawh a bawlsa thuciamsa, thuciamna sisan en un ci hi maw. Thu kiciam, thu kikhung a kipsakna sisan tawh kipsak hi. Hih pen thukhun masa a cih kei leh thukhun lui a kici pen hih pen ahi ve. Sinai mual a a khun uh mate. Hebrai lai-at pan bang na ci hiam cih leh Hebrai a lian 9 a neu 18 ah simsuk ni. Tua mah bangin thuciamna masa zong sisan a kizat ciangin thusuak thei pan hi. Moses in zong mite tungah thukham sunga om thute a piak lai-in bawngno sisan, keel sisan le tui sunga pukna ah le tumul san diahin, tuate tawh thukham laibute le mite theh a, Pasian in note tungah hong piak thuciamna sisan ahi hi a ci hi. Tua banah Moses in biakbuk le biakna inn a kizang a sunga a om khempeuh zong sisan a theh hi. Israel-te le Pasian kikala thukhun pen sisan tawh kipsak a, hih thukhun pen bang dang hi lo, thukhun lui i cih lian ahi ve. Hih pen thukhun lui hi. Tua khitte thukhun sunga a kiciam mah bangun ah a zuih ding uh thukham 10 la-in Sinai mual tungah Moses va kahto a, ni 40 zan 40 va om a, tua om sungin mual nuai-ah a na omte in Moses zong ciah nawn kei, Pasian zong mang ta hinteh ci-in ah Aaron kiangah va pai-in bawnglimte va bawlin tua na bia-in pawi na bawl kei mawk uh hi. Ni 40 a cin ma-in a thukhun uh palsat uh, balsat uh mate. Muanhuai lo lua, ni 40 zong cing nai lo. Keimah lo buang pasian dang na bia ding kei uh hi, na bia kei ding uh hi a cih pen pasian dang na biaksan mate. Hih banga Moses thukham 10 a lak laitakin ni 40 zong a cin ma a, a mite in Pasian a na, bangci dia, a na nialna uh mate. Pasian a zak ciang pen heh mahmah in ah Moses kiangah gensuk pah, na mite in milim hong biaksan hi. Kei tungah muanhuai lo hi. Ni 40 zong pha nai lo a thukhunna uh. A zui ding thukham zong kipia nai lo, a kila panpan. Tu-in amau palsat mang hi, paisuk in ci-in ah Moses zong paisuk heh luai cianga a thukham 10 suang pek nih tawh tua bawngno lim pen va dengsuk in ah kitamzan mang mate. Kitamzan mang a bawngno lim pen tua ciangin ah ngawizan diktakin ah tui a pai hi ci hi. Hih bangin thukhun masa pen Israel mite muanhuai lohna, kizen lohna hangin ah kibalsat ahih manin ah Pasian in hih thukhun lui pen cihtak kei ei ci hi ve. Tua ahih cianga Pasian in thukhun thak a bawl ding thu tamveipi tak a mite tungtawnin na gen hi. Hih thu pen Hebrew a lian 8 a neu 7 pan simsuk ni. Hebrew a lian 8 a neu 7 ah, thuciamna a masa kimang thei hileh thuciamna a nihna kisam nawn lo ding hi. Tua ahih manin Pasian in amau mite mawhsakna thu na gen a, kuate mawhsak a? A thuciam mawhsak maw, a thukhun hoih lo maw, thukham 10-te hoih lo maw? Hi lo, a mite muanhuai lo, a mite mawhna hangin thukhun a hoih mahmah pen palsat ahih cianga, tua hi Topa na gen nop. Topa in hih bangin ci hi, Israel mite le Judah mite tawh thuciamna thak ka bawl ding, ka bawl ding hun hong tung ta hi. Egypt gam pana paipih dingin a pu a pate uh khut tawh ka kaih lai-a amaute tawh ka bawl thuciam bang hi loin thuciam thak ka bawl ding hi, Pasian in ci hi. Amaute tawh ka bawl thuciam na zui lo uh ahih manin kei in zong amaute ka don kei hi. Thuciam a bawl zui nung, zui nung tua bang a leh cia lungkim taka kituak taka a dawn ngeingai uh ni 40 zong a tun ma a balsat ahih manin ah Topan thuciam thak ka bawl ding hi. Amaute in thuciam zui lo uh ahih manin Pasian amaute mawhsak hi ci ve Lai Siangtho in. Tua ahih manin ah Pasian thukhun thak a bawl ding thu hih tengah na gen hi. Hebrew a lian 10, a neu 14, 15, 16 tengah simsuk ni. Topa in hih bangin ci hi. Mailam hunah amaute tawh thuciamna khat ka bawl ding a, amaute sungah ka thukhamte guangin amaute lungtang tungah ka gelh ding hi ci ta hi ve. Hih pen Pasian nasep ding hi ta. Thukhun lui hun lai pen ka hih ding hi, ka hih ding hi. Amau hatna muanga Pasian thu zui sawm, ni 40 zong zui zo lo. Tua Topan theisia tun bel amau hih lo dingin ah Pasian in hihsak ding. Bang ci a? Amaute sungah ka thukhamte ka guang ding a, amaute lungtang tungah ka gelh ding hi, thukham pen ci ta hi ve. Israelte muanhuai lohna mana thukhun thak Pasian in a piak ding pen kamsangte na nak gen mahmah mawk hi. Jeremiah a lian 31, a neu 30 an sim leng. Jeremiah a lian 31, a neu 31 ah, en un, Topa in kong ci-in ah, Israel minamte le Judah minamte tawh thuciamna thak ka bawl ni hong tung ding hi. Amaute sungah ka thukham ka koih ding a, amaute lungtang tungah ka gelh ding hi. A thak pen suangpek tungah hi nawn lo, lungtang tungah ka gelh ta ding hi ci. A gelhpa zong mihing hi lo, Pasian mahmah in hong gelh ding hi ta hi ve. Ezekiel a lian 36, a neu 26 ah. Tuzan pen PowerPoint om lo ahih manin ah, hehpihna tawh note na la un la mate, note vua le na gelhsuk ngiapngiap un ci hong zasak ngei. Hih tengah bang ci hiam cih leh, Ezekiel a lian 36, a neu bang zah ta? Ezekiel a lian 30, a neu 26 le 27 simsuk kik ni ei. Note sungah lungtang thak le lungsim thak kong guang ding hi. Pasian in guang ding hi ta. Na suang lungtang uh hong lakkhiatsakin, mihing lungtang a nem mahmah, a khoh mahmah, suang banga a khoh pen lakhia dingin ah lungtang nem hong pia ding. Note sungah keima kha kong guang ding a, note tungah kong piak ka thukhamte le ka thupiakte limtakin kong zuisak ding hi. Pasian in zuisak ding. Zui nung, zui nung ci hi nawn lo, Pasian mahmah in tha pia ding, zuisak ding hi ta. A thakna, a lamdanna pen maw, tua pen thukhun thak i cih pen ahi hi. Tua thukhun thak pen koi ah kikhung a le? Kalvari mual tungah Jesu tungtawnin hong khung ta a, Jesu sisan tawh kipsak ngiat hi tua thukhun pen. No, Luka lian 22, a neu 19 le 20 sim pak ni. Tua mah bangin an a nek khit uh ciangin amaute tungah hai pia a, hih lenggahzu pen note a dingin a luangkhia Pasian thuciamna thak, thukhun thak, kipsakna sisan ahi hi, ci ve Jesu in maw. Ama sisan pen thukhun thak ciaptehna, kipsakna sisan hi, ci. I Topan Kalvari mual tungah thukhun thak bawl hi. A mantakin ci leng hih thukhun thak i cih pen leitung pian ma peka a kikhung khin hi na, a taktaka ang tangtungna pen Kalvari mual tungah ahi hi. A mantakin ci leng, a mantakin ci leng pen thukhun lui sangin masa zaw pek. Israelte kiangah a khun sangin a masa zaw pek hi a, Mangmuhna 13 a neu 8 ah bang ci hiam cih leh, leitung pian ma peka kigo khin tuuno ci hi ve. Timothy laikhak 1 a lian 1:9, Peter laikhak 1 a lian 1:20 en leng pen leitung pian ma peka kisehkhol ci Jesu pen maw. Leitung pian ma peka kisehkhol, kikhungkhol, Kalvari mual tungah hong picing ta tua thukhun pen, thukhun thak i cih pen. Tua a tawntung pek pana a kikhung ahih manin ah, Mangpau in ci leng pen everlasting covenant, a tawntunga thukhun ci mawk ahi, thukhun thak pen maw. Tua hi-in ah thukhun lui pen mihingte in zui nung, thu mang nung ci-a mihing hatna tawh hanciamna hang un ah ni 40 zong hanciam zo lo. A thukhun thak bel ahih leh Topa mahmah in lungsim siangtho, lungsim nem pia ding a, Kha Siangtho tungtawnin a lungsim ah, a lungtang vuah kigelh ta ding, suang pek a hi nawn lo. Mate, a lungtang a kigelh in ah a piangthak Kha Siangtho lawmna a ngah khempeuh in Pasian thukham pen zui un cih kul lo, zui nuam pah te. That kei un cih khawng suang pek a om lo hang, a lungsim sungah om pah. Gu kei in cih khawng suang pek a om lo hang, a lungsim sungah om pah. A lungtang sungah gelh pah, Kha Siangtho tungtawnin. Maw, tua in amau nasepna le hih theihna lo, Pasian makaihna le Kha Siangtho huhna tawh Pasian deihdan thukhunte a zui mite hi mawk hi, thukhun thak mite pen. Halleluiah. Thukhun lui ah pen zui nung, zui nung, Pasian hehpihna ngen lo, amau tha tawh zui sawm, hong zui zo lo. Thukhun thak ah bel kei hatna om kei, Kha Siangtho hong huh in ci-in ah Kha Siangtho huhna tawh Pasian thukhamte, thukhunte a zui thei dingin Topan bawl ngiat hi mawk hi. Khai leh tu-in ah thukhun thak le thukhun lui a kilamdanna en pak ni ei. Thukhun lui le thukhun thak kilamdanna a masa in thukhun lui pen kua le kua kikal ah ei ta a khun uh? Thukhun lui pen, ha? Israel-te le Pasian kikal ah ahi ve. Tua le a palai pen kua le? Moses in palai na sem, mate. A khunna uh koi mual ah khung a? Sinai mual ah kician mahmah, mate. Khangnote na ngai vo, limtakin ah. Missionary a paite, a pai dingte bang hih na theih kul, na gen kul ahi maw? Na ngai vo. A kipsakna zong koi teng ah? Ok, lungdam e. Sinai mual ah, mate. Bang tawh kipsak a? Ngai pha lo nai ua kong gen. Bang tawh kipsak ua? Gan sisan tawh. Lungdam e. Tua ciang, tua kipsak khit ciang ni 40 zan 40 a phak ma palsat uh in ah. Bang hang? Amau tha tawh zuih sawm uh. Mihing hatna tawh zuih sawm uh. Tua ciang Pasian thukham pen koi ah ki-at a leh thukhun lui hun lai-in ah? Suangpek tungah. Tua Pasian thukham 10 pen koi tengah kikoih a? Thukhun bawm sungah kikoih. Bawm sungah, mate. Thukham zuihna tawh gupna ngah sawm uh, amau hatna tawh. A lungtangah ki-at lo, suangpek khawngah ki-at. Bawm sung khawngah peuh a lungsimah koih lo uh ahih ciangin ni 40 zong tang zo lo, zui zo lo mawk uh hi. Khai le thukhun thak en kik pak ni ei le. Thukhun thak pen kua le kua kikalah a khung uh ahia le? Pasian le leitung mite khempeuh kikal hi ta. Israel-te bek hi lo hi pen maw? Nam thukhun hi nawn lo. Leitung mi khempeuhte le Pasian kikalah a palai nasem pen kua hi le? Jesu in sem. Cik a kipan a i thukhun pen cikin na kikhung a, leitung pian ma pekin na kikhung. Calvary ah hi lo, Kalani ah bek hi lo, Sinai mual ah hi lo, mate. Kalani ah kipsakna kibawl hi zaw ei. Tua ding hi. Tua ciang bang sisan tawh kipsak a? Jesu siangtho sisan tawh kipsak a. Kum tawn thukhun, everlasting covenant na kici a. Hehpihna thukhun hi a, Pasian thukham pen koi tengah ki-at a? Mihing lungtang sungah, tungah ki-at a. Tua pen Pasian hatna muang, Pasian hehpihna tawh, Kha Siangtho lawnna tawh, mate, a zuito ding kipuai manin ah upna tawh a mawkna kingah hi mawk ahi ve. Tua in thukhun le thukhun thak pen kibang het lo, kilamdang mahmah i ci tengah mu hi hang. Tua ahih manin ah thukhun lui i cih pen Genesis pan Zechariah, Malakia dong Lai Siangtho bu pen thukhun lui hi lo. Thukhun zong hi peuhmah lo. Thukhun pen Sinai mual a khun, tua bek hi thukhun. Genesis pen thukhun lui hi peuhmah lo. Leitung Pasian a bawlna thu hi lai lai ve. Thukhun om het lo. Maw. Tua bangmah in ah Genesis bu pen Pasian leitung le vantung a bawlna tangthu, history ahi ve maw. Thukhun hi peuhmah lo. Mosi laibu ngate bang pen thukhun hi peuhmah lo mate. Pawlkhat pen history a, pawlkhatte pen kamsangte lai hi a, pawlkhat leuleu pen late ahi ve, Lai Siangtho sungate maw. Thukhun hi peuhmah lo hi. Hih laibu khempeuh pen thukhun hi lo a, thukhun i cih pen Israelte le Pasian kikal a Sinai mual a a khun bek pen thukhun ahi ve. A kul nawn lo pen tua bek hi. Isaiah laibute kul nawn lo cihna hi peuhmah lo. Genesis te kul nawn lo cihna hi peuhmah lo. A thukhun lian ahi ve, kul lo. Tua ahi ve, bei ta. Topa'n a nawlkhinsa. Gan sisante a kithoithoi kul nawn lo. Thukhun lui bei ta. Mate. Ang Zechariah cih khawng, Malakia cih khawng bei het lo, thukhun hi lo ahih manin ah Pasian thu hi mawk hi cih i tel ding kisam hi. Tua bangmah in ah Matthai, Marka, Luka, John cihte pen thukhun hi peuhmah lo. Bang a le? Gospel, lungdamna thu ahi ve. Thukhun hi mahmah lo. Thukhun thak zong hi lo, a lui zong hi lo. Gospel, lungdamna thu ahi ve. Tua i tel ding thupi hi. Paul lai-atte bang pen thukhun hi mahmah lo, laikhak vive ahi ve. Thukhun thak zong hi lo, a lui zong hi lo, Pasian thu laikhakte hi. Mangmuhna bang pen bel thukhun hi peuhmah lo, bang a, genkholhna bu ahi ve. Thukhun om mahmah lo. Tua ahih manin ute naute, kong cih nop in ah, Genesis pan Malakia dong pen thukhun lui hi peuhmah lo a, Pasian kipulakna masa ci leng khial kei ni. Pasian a mite kiangah kipulakna a bu masa hi a, Matthai pan Mangmuhna pen Pasian pen a mite kiangah kipulakna nunung zaw ci leng man ding hi. Thukhun hi peuhmah lo hi. Tua in mi tampite in Thuciam Lui pen Lai Siangtho bu na sa in ah, Lai Siangtho bu a lui lam i sim ciang thukhun lui, thukhun lui kul nawn lo ci mang mawk uh ahi ve. Tua tel lo ahih ciangah Lai Siangtho a tel dan in haksa mahmah. Gupna zong tel thei lo, bang hang? Thukhun lui ci mang mawk ahih ciangah mate. Tua pen i tel mahmah kul hi. A sunga pawlkhat lim lahnate ci ni ei. Jesu hong pai ding lahnate, kithoihnate, vun a atte, Jesu nasep ding lim lahna tuamtuamte bel i zuih ding kul nawn kei mah. Ahi hang a bu peuhmah thukhun hi peuhmah lo, Pasian Lai Siangtho laibute, Pasian kammalte hi cih i tel ding kisam hi. Tua ahih manin ah Genesis pan Zechariah, Malakia i cih pen Lai Siangtho pen a kawmah thukhun lui, thukhun thak a kicih pong hang, a bu pen thukhun hi peuhmah lo, thukhun thak zong hi peuhmah lo a, Pasian thu Lai Siangtho hi a, thukhun hi peuhmah lo hi. Lai Siangtho a atte'n zong laibu masa teng pen thukhun lui na ci ngei peuhmah lo, khatvei zong na ci ngei lo ahi ve. Amau hun lai-ah a thak om nai lo ci leng maw, thukhun lui na ci peuhmah lo, Lai Siangtho na ci siset mawk uh ahi ve. Hiah Pasian thu ahih kei leh, Topa thukham bu ahih kei leh, Pasian laibu ahih kei leh, Lai Siangtho na ci mawk uh ei. Tua in Old Testament hun lai-a Lai Siangthote pen thukhun lui na ci ngei peuhmah lo. Paul in zong bang na ci hiam cih leh, Timothy laikhak khatna a lian 5 a neu 18 ah, Thuhilhkikna 25 a neu 4 hong la in ah, bang ci hiam? Lai Siangtho in, thukhun lui in ci mahmah lo hi tengah, Lai Siangtho in buh a cil bawngtal muk na tuam kei in a ci hi, ci-in ah Thuhilhkikna 25:4 na la in ah, thukhun lui lai in pen na ci het lo, thukhun lui ah pen na ci het lo, Lai Siangtho in, Pasian kammal in na ci mawk ahi ve. Tua bangmah in ah, amau hun lai New Testament i ci om nai lo manin ah, Lai Siangtho, Pasian kammal in na ci ngiatngiat uh hi. Rom a lian 1 a neu 2-na ah zong, Pasian in kamsangte tungtawnin hih lungdamna thu a gensa ahi hi. Lai Siangtho sungah a omsa thu hi. Old Testament i cih a bului pen Pasian mite in Lai Siangtho na ci ziau, thukhun lui na ci ngei peuhmah lo. Ei bekin ci mate, Lai Siangtho a atten thukhun na ci ngei peuhmah lo hi. Roma lian 4 a neu 3 ah bang na ci hiam? Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah, Paul in Lai Siangtho sungah cih ciang Old Testament a genna, New Testament om lai lo, om a hun lai a mate. Abraham in Pasian um a, tua upna hangin Pasian in mihoih in a sang hi cih na kigelh hi, Lai Siangtho sungah na ci ei. Thukhun lui sungah na ci ngei peuhmah lo. Jesu in zong bang na ci hiam? Matthew a lian 21 a neu 42 ah, Late 118 le a neu 22 na la in ah, Lai Siangtho sungah inn lamte in a nilkhiat suangpi pen innkiu suangbulpi suak khin ta hi. Hih pen Topa bawl hi a, i muh ciangin lamdang i sa hi ci-in a kigelhna sim ngei lo na hi uh hiam? Hih tengah Jesu in Lai Siangtho sungah na ci ei, thukhun lui sungah na ci ngei peuhmah lo. Late 82 a neu 6 pen Jesu in hong la kik in bang ci hiam cih leh, John a lian 10 a neu 35 sungah, Lai Siangtho sungah a kigelh thute a tawntungin a thuman hi na ci. Jesu in Lai Siangtho na ci ngiatngiat ei, thukhun lui na ci ngei lo. Luke a lian 24 a neu 27 ah zong, tua ciangin Jesu in Lai Siangtho sungah ama thu a kigennate khempeuh, Mosi laibu a kipan kamsangte laibu khempeuh a khiatna a gen hi. Mosi laibu, kamsangte laibu khempeuh pen Jesu in Lai Siangtho na ci mawk ei. Lamdang mahmah ei mate. Tua in kuamah in Genesis pan Malaki a pen thuciam lui ei le thuciam thukhun lui na ci ngei peuhmah lo in ah Lai Siangtho na ci a, Pasian Lai Siangtho, siangtho ahih manin ah Jesu in zong Lai Siangtho na ci ngiatngiat to mawk hi. Hih Lai Siangtho sungah bu 66 om a, hihte pen Pasian thu hi a, a nungta Pasian Lai Siangtho hi-in, a vanglian Pasian kammal ahi hi. Amen. I paih ding om lo, a vanglian Pasian Lai Siangthote ahi hi. Ahi hang a hun hunin hih Pasian Lai Siangtho kammalte pen na paih sawm mi tampi na om khin mawk ei. AD 300 kim tengin ah Rome Emperor Diocletian i cih in pen Lai Siangtho bu khempeuh haltum mang ding hi ci-in ah tampi tak na hal. French philosopher Voltaire a cih in zong Khristian biakna i cih pen Judah mi 12te tungtawna a kiphuan hih biakna pen kei French mi khat pa in ka susia mang ding, ka kicing mahmah hi, 12 kul kei, kei khat bekin ka susia mang ding hi. Ka sih khit kum 100 ciangin ah Lai Siangtho pen bu khat bu nih bek museum ah koih dingin om bek inteh, a dangte kisusia mang ding hi ci-in ah na genkhol hi. Tua zah dongin na huai in na susia hi. Jerome in Hebrew le Greek pana Latin pau a Lai Siangtho a leh masak penpen The Vulgate Bible a kici. Mi tampi ten deih mahmah napi-in ah, ahi hang Rome bishop ten na deih het lo. Kamdang tawh khia lo ding cing bang hang. Kamdang tawh khia lo le mipi ten hong za ding a, hong sim thei ding ahih ciang a khem zo nawn lo ding. Lai Siangtho pen Rome siampite bekin kem ding ci ahih ciang a mate. Tua hang a paikhialhna tampi om ahi ve. Tun mipi kiangah Latin pau tawh tungta ding ahih ciang a deih lo lua kisa, hal kei, a bawlpa Jerome zong hal tum hang, bangci dia, hal lum mawk ahi ve. Maw. Tua khit tak ciangah John Wycliffe in Jerome Lai Siangtho Vulgate panin ah English tawh hong translate leuleu. English tawh ahih ciangah mi khempeuh in sim thei ta ding ahih ciangah tua deih lo mawk ahi, siampite lamdang mahmah mate. Amau aana pen Lai Siangtho, Lai Siangtho in cih leh mite in thei lo ciang um mang ahih ciangah mipi kiang tungta ding ahih ciang ut het lo ahih ciangah nakpi taka bawlsia. Hal tum mang. A translate pa John Wycliffe mahmah zong manin a that lum. a thahlup khit kum sawtpi khit tak ciangah lungkim nai lo inah, a han ah va pai inah, a gu keute len haltum mang hi lai hi. Tua zah dongin na homawk uh e maw? Ute naute, bang hang? Thuman a nungta ahih maninah dawimangpa na do penpen Pasian kammal Lai Siangtho hi mawk ahi ve. Ute naute, hih Lai Siangtho pan a nungta Pasian kammalte ahih maninah dawimangpa in mi tampite tungtawna bangci dia na suksiat sawm kei mah taleh susia mang thei dek lo. Sawm semsem, tam semsem. Halleluiah. Pasian thu a nungta hi mawk nanah bei thei lo. Nak sutsiat sawm semsem, tam semsem, tam semsem hi mawk hi. Ute naute, tu-inah diglossia zong om nawn lo. Ang Lai Siangtho pen si thei lo, tam semsem a. Ka sih khit kum 100 ciang Lai Siangtho pen bu nih khawng bek museum ah koih ding omte a cipa Voltaire a sih khit kum 100 lian ciang ama tenna Paris lianah Bible Society in kiphuanin a tam a tam hong kiprint kheh ziahziah mawk hi. Halleluiah. Bangzah taka lungdam huai hiam? Tu-in leitungah version bekbek zong version 3400 om ta. Kam 2200 takin kikhia khin ta. A bei thei nawn ding hi peuhmah lo hih Pasian thu pen. Lai Siangtho pen the best seller of the book hi den kum simin mate. Mi deih penpen hi a, tunah leitungah billion 6 bang omin kisim ahi ve Lai Siangtho maw. Bei thei nawn lo ding. Topa in bang na ci hiam? Van le lei a maimang zonginah ka thu maimang ngei lo ding hi ci-inah Matthew a lian 24, a neu 35 na gen a. Bei thei lo, mang thei lo, tam semsem mawk hi. Hebrai a lian 4 a neu 12 ah bang na ci hiam? Pasian thu nungta in gamta a, gamta a. Lang hiam namsau sanginah hiam zaw lai hi. Kha le lungsum, gu le tang kituahna, gu le tang gu ngek donginah khenkham thei hi. Mihingte lungsim ngimna le ngaihsutna nangawn thei mang hi, na ci hi. A nungta Lai Pasian thu ahih manin mite in dodo mah taleh bei thei lo ding. Hih a nungta Lai Siangtho in mi lungsimte sumang a, mite khel ziahziah mawk hi. Halleluiah. Bangzah takin lungdam huai hiam? Ecuador gamah Maria Benitez a kici numei khat, nungak khat om in ah, meigong tanu hi. Tangthu a zak nop mahmah hong gen ning. A naupan lai-a kipan in ah hih nu pen gilo mahmah in ah, meigong tanu ahih ciang pa nei lo ahih cianga, a nu in sunzan a thu ngetsak, khitui kiak ngetsak, a pianthak theih nading ci a tawpna cianga, a pianthak theih nading ci Khristiante education sang a va kahsak ahi ve. Tua tak cianga Khristiante sang pana paikhia, a nu kiang pana paikhia in, ka ut ut in om ning ci. A nu thungetnate za nuam lo, Pasian min lo nawn na lawh leh ka inn pan taikhia ding ci in ah, a tawpna cianga inn pan taikhia. A taikhiatna ah Pasian a um lo communist-te tawh va kikhawl kha in, a tawpna ciang amah zong Pasian um lo communist ah hong pang bek lo in ah, tua communist-te ah general secretary na hong sem ta. Communist pen promote ziahziah, promote ziahziah, lampi khawng tawnin ta pei mo ci ni maw? Promote ziahziah, sang naupangte khawng tawh promote to ziahziah, promote to ziahziah in ah, tua laitakin ah a nu in pen thu ngetsak ziahziah, khitui tawh ka tanu cik ciang ciah peuhmah ding hiam ci in ah, khitui tawh na ngetsak a tanu thu lah za ngei lo ahih cianga, a tawpna cianga a nu zong a lungsim kham lua, lungsim gim lua in ah, natna khat hong ve in ah, a tawpna ciang si ziau. A nu si thu a zak cianga Maria pen ka nu luanghawm khat vei beek va mu ning ei ci in ah va pai. A va pai a leh a nu ngai mahmah, a na kap keite pen va kawk ngawp, ciahmuih khawng va bawl ngawp, a nu luanghawm tum ah maw. A zahtak mahmah a nu vui ding hong pai pastor bang pen ko cih takah ko, no pastor-te pen. A khit mi mahmah gutate hi uh teh. Sut tawh kizem in Pasian thu gen in ah, sawma khat le sumpite, na pawlpite lak pan la in ah, tuate ne, a guta, a smart mahmah guta hi uh teh ci. A pastor zong heh mahmah e, taktak a maw, hih nu bang hi mawk a hia ci. Theisiam het lo. Ut bangah kipai a nu luanghawm tungah. Dawi om ta. Dawite in bulu cip ta i cia a ut bangah zong om thei nawn lo na hi mawk ai ve. A tawpna ciangah a nu kivui khin. Kha khat hong bei. Kha khat hong bei tak ciangah a lamdang na khat hong piang mawk, a nu thungetna pen Topan na za nginge. A lungsim sungah kingaihsun in kei pen bangci mawk ka hia le. Ka nu sih ni-a a lawnghuam tungah ka om dante, ka nu ngai mahmah a kap keite ka ko dante le a zahtak mahmah a siapipa ka nu ngiat a vui ding ang paipa ka cih dante bang hi mawk ka hiam? Bang cin a hih bangin om thei mawk ka hiam cin mawh nei kisa ta. A guilty feeling lian lua amah sungah om ta hi ve. A nu thungetnate Topan a dawng na hi dia. A thusim het loh Pasian thu khawng kei a bangci mawk ka hiam? A tawpna ciangah kha khat hong bei inah, kha nih hong bei inah, ihmu thei lo, an ne thei lo, a tawpna ciangah aw, hong hu thei a om diam cinah awng khia ta. Tawpna ciangah lawm pawlkhatte in, hei, hih nai tengah Pastor Louis a khami mahmah om ei, tua pan hong huh thei in ci ei ci. A nambat hong pia un ci, nambat la, va call, nong huh thei diam Pastor, ka inn tua lai om hong pai in cinah Pastor zong va pai pah. Pastor pen tua nu innah a va tun cianga, tua nu in Pastor a muh lian cianga ko cih taka ko mawk e. Minit 30 tak Pastor kona in zang. Pastor zong lamdang sa lua, a bang hi peuhmah hi nu. Amah huh dingin nung cial in va pai inah, kei hih zah takang ko cih mawk pen theisiam het lo. A tawpna ciang minit 30 khit cianga amah zong dai dide inah, Pastor in, kua na hiam, kua a hiam na min, bang haksatna nei ka hi, nei na hiam, nangmah hong huh ding hong pai hing ci. Maria in, ka min pen Maria Benitez hi. Pasian a um lo communist ah kei a general secretary a sem lai hing cinah Pastor kona tawh hun zang to leuleu. Minit 30 bang Pastor kona a tuamtuamte zang to in Pastor zong theisiam lo i, a hai maw le bang maw ci a ngaihsut ci, aw, dawi na buluh tai ve cih tel ta Pastor in maw. A deih banga zong om thei nawn lo. A tawpna cianga hong dai dide inah Maria in pen, Pastor aw, Pasian om takpi hileh, om ka cih nai lo maw, om takpi kha leh ka cihna pong hi. Kei numeite hong maisak zo diam ci mawk ai ve. Kei banga numei gilo pen hong maisak zo diam? A om ka cih nai lo maw, om kha leh ka cihna pong hi ci. Tua tak cianga Pastor in bang ci hiam cih leh bangmah a dawng loin maw, Lai Siangtho simsak ai ve. Lai Siangtho pen Hebrew a lian 10 a neu 17. Bangmah a dawng lo. Lai Siangtho in thu gen hen. Lai Siangtho vanglian mahmah a nungta ih manah hih in thu gen hen cinah Lai Siangtho simsuk. Amaute mawhna le a gitlohna gamtatnate uh ka ciamteh nawn kei ding hi cih simsuk. Tua thu Maria in a zak ciang a lungsim lawng lua, tua Lai Siangtho in Pasian thu lawng luak kisa ling kei inah, khawl diu Pastor, hong tel nai lo hi teh. Kei pen numei mawh tawh a kidim hing inah, a paktat numei, pasal zong nga vei a nei khin hing ci. A mawh nang kipulak ta hi ve. Kuaman pulak in sawl lo, Kha Siangtho nang sem ta. Mawh nei kisa lua ih cianga tua bang Pasian a maisak zawh ding thei lo um lo inah, kei a mawh nei a paktat nu, pasal zong nga vei a nei khin hing cinah. Pastor in bangmah a dawng lo, a Lai Siangtho simsa mah hong simsuk. Amaute mawhna le a gitlohna gamtatnate uh ka ciamteh nawn kei ding hi, a ci hi ci hong simsuk. Maria in, kei pen Pasian a um lo communist mi hi nga, Communist Party pen a promote a sang naupang tampi keimah hangin galkapten kaplum hi, ci kipulak ta. Pastor in a sim ngei mah Lai Siangtho, amaute mawhna le gitloh gamtatna uh ka ciamteh nawn kei ding hi ci mah hong simsuk. Bangci lai hiam Maria in, ka lawmnu ngiat zong ken temta tawh ka dawt lum hi ci-in kap ai ve. A mawhna a pa lungsim a om khempeuh hong pulak. A pulak ciangin pastor in tua Lai Siangtho hong sim. Tua Lai Siangtho a lungsim lawng lua ta. A tawpna ciangah 17 vei tak a mawhna pulak ci. A mawhna pulak khit phet leh pastor in a sim ngeina Lai Siangtho mah bangmah behlap het lo simsuk. Tua Lai Siangtho a nungta Pasian thu in lawng lua, lawng lua hi ta. A tawpna ciangah Gen ding om nawn loin dai dide om laitakin ah, pastor in, Maria aw, Pasian pen a om takpi hi a, hih laibu pen ama kammal hi. Na lutungah khut nga in Pasian kiang ap ning maw ci. Maria zong a lubu, pau het lo a, a lubu. Pastor in Maria lutungah a khut nga a thunget laitak Kha Siangtho nak lawn lua, kisa mawhna nei ti kician luai ciang hong kapsuk ke, khawl thei nawn lo, bangmah zong gen thei lo, nai khat sung kap ci mawk ei. Kha Siangtho nak lawn lua kisa. A mawhnate kitel lua. Pasian Lai Siangtho kammal in lawngsuk ahih cianga, mimawh a mangthang ding hi lam kitel luai cianga, tua kawmkalah bangzah takin mawh khin mah ta leh Topan maisak thei hi ci a theih kiauna in lungdamsak luai cianga, a khitui in kiang kap ziahziah, kap ziahziah, nai khat sung tak kap ci. Tua tak cianga kikhen in ah, a kikhen khit kum khat khit ciang pastor le Maria kimuh kik ciang, pastor in lamdang sa lua. Maria, kum khat a beisa i kimuh lai nang pen mel hoih mahmah hi lo na hiam? Bang cia na maite bangci ngawp a hia? Cia dot a leh Maria in, pastor aw, nang tawh i kimuh khit ciang ka lungsim khempeuh Topa kiangah ka ap a, Khristian ah ka kipia kik a, tua pen ka communist lawmte in deih lo ahih ciangah hong bawlsia in ah electric tawh mate hong suci, shock maw, ka pumah ka mai-ah hong shock kei in ah, a si hong sa hong nusia uh. Ang Pasian hehpihna tawh kei si lo hong dam kik in ah, en ve, ka maite khempeuh electric shock na hi. Tunah hih zahtakin melsia mah taleng, hih ka melsiatna khempeuh pen thawkik ni ciang ka Topa in hong sawp siang dinga, hong siangthosak dinga, vantung mite bangin ka om ding hi. Ahi hangin ah keima mawhna hanga a kikhencip ka Topa Jesu a pawmte khempeuh khatvei zong kisiansuah nawn lo dinga, vantung mite khempeuh lak a melsia pen ka Topa hi dinga, kei pen a melhoih pen hi kik ding ci ka kitheih ciang ka lungsim lawng luai manin ah, tua ka Topa in kei pen hih banga pawn ngah dinga hong phal pen lungdam lua hing ci-in ah khitui tawh tetti pang ziahziah hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Bangzah takin Pasian thu pen nungta mawk a, thahat mawk hiam ute naute? Hih Pasian thu tuni tak a gen Lai Siangtho in nuntakna hi a, a nungta Pasian kammal hi a, a za a ngaite a lawng ziahziah, tul tampi khangno tul tampi a bawlpha Pasian Lai Siangtho hi. Halleluiah. Tuni nang zong bangzah takin khial khin mah ta lecin, Maria banga mate pasal tampi a nei khin, Pasian a um lo, dawi bia, dawi in a buluhte na hi phial zongin ah, online pana na ngaite zong Topa min tawh kong sam hi ute naute. Hih Lai Siangtho Pasian thu kammal pen a nungta ngiat hi a, hih na sim lecin hih na nuntakna hong lawng dinga, hong lamdangsak dinga, a sawt loin Pasian a ding mihoih na hi kha ding hi. Tuni in zong ute naute, hih Pasian thu, Pasian thumal, a nungta Pasian thu pen mi tampite in khanlawhna nei in ah, kibawlphatna na nei a, tu tungin zong Pasian thuman a gento ngiatngiat ding hi hang ute naute. Zan sim nitak sim nong paina ka leh hih Lai Siangtho te nong lawng dinga, deih banga gen lo, Lai Siangtho sim ngiatngiat ding, thuman thudik kigen dinga, tua nong lawng ngiat ding hi ute naute. Hong khel ngiat dinga, na ngaihsutnate, na nuntaknate hong khel dinga, Topa thupha nina na san ngei nai lo, Topa nong buahsuk ding hi. Halleluiah. Tua man ute naute, tuni takin ah bangzah takin khial khin mah ta lecin, tuni takin zong na lungsim sungah na mawhna hanga na patauhna om kiaukiau na, na papi hanga na mawhnate, ahih kei leh na tate tunga na khelhnate, kuama theih het loh, theihpih het loh na mawhnate, tua teng khempeuh tuni in ah ute naute aw, Pasian thu in hong maisak mang thei a, hong lawng mang thei a, hong tuisuahsak mang thei hi. Bangzah takin khial khin mah ta leng, Topa, nong itna bei thei lo, na thu siangtho tawh hong lawng inla, na Kha Siangtho tawh hong lawng in ah tuni takin ah ka nuntakna khempeuh kong ki-ap hi. Hih cialpi ah ko innkuan ngiat, ka tate ngiat hong lawng in Topa. Keimah ngiat hong lawng in Topa. Hih cialpi thuman a kigenna, hih cialpi ah Topa aw, keimah ngiat hong lawng in. Tuni tak a kipan Topa lungsim ka kihong hi. Ka mawhna khempeuh tawh Topa kong zuan hi ci-a Topa a zuan nuam i om hia? Lungsim a hong nuam i om hia? Hehpihna tawh la makaite hong pai inla, praise team te, musician te. Nong itna bei thei hi leh kei hong ban lo ding, hong ban nawn lo ding hi cih la sa ni. Hih la pen Kawlpi ah crusade ka bawl lai-in ah kum tampi hi ta, hong kisa in ka lungsim lawng mahmah. Keimah mah zong Pasian itna bei thei hi leh hih mai-ah ding nawn het lo ding. Pasian itna bei thei peuhmah leh kei pen tu dinmun tung het lo ding cih kitel mahmah hong lawng lua hi. Tuni-in zong ute naute Pasian itna ngaihsun pha kik ni. A vanglian Pasian itna, Pasian thumal, tuate kilawngsak ni. A zan khatna pan Topa aw, ka innkuan hong lawng ngiat in hih khawmpi ah, hih pawi ah, hih crusade ah keimah mah hong lawng ngiat in. A bei thei lo itna tawh nong it a, aw Topa aw, bei thei peuhmah leh kei hong ban nawn lo ding ahih manin ah, a bei thei lo itna nong sap manin Topa kei zong ka ki-ap ding hi. Ka lungsim khempeuh le ka taksa ka pumpi nang kiang ap ing ei, hong hong ing ei Topa, hong buasuk in na Kha Siangtho tawh a ci nuam khempeuh hih la i sak laitakin ah i vekin ding ni. Topa nong itna ka ngaihsutsut ciangin, lian lua, thuk lua, ngaihsutna Amen, amen. Ki-apna nei ni. A bei thei lo itna tawh a tawntung hong it den van a sang bel a om kote biak ka Pa Pasian. Topa aw, nang pen itna tawh na kidim a, na kammalte in vanglianin nungta in a sukha khempeuhte tuizan mang hi. Tuni taka ka gen mah bangin Topa aw, Maria Benitez zong nangma um het lo a nu kiang pan a taimang hi a, numei pasal mawhna tuamtuamte bawl, zu le sa, zatui zata a tuamtuamte, tua banah Topa aw, mi tampi a that khin. Himah taleh na thu siangtho in lawng a, pianthakna in a nunte kikhel mang ahih manin Topa, na min phatin om ta hen. Topa aw, na thu pen a nungta ahih manin ah, ka sin a, ka gen uh ciang zong Topa nungta ngiatin, aw, a lawng ding khempeuhte Topa tuzan zong na lawnsak ta in. Kote mahmah hong lawng henla, zansim ka sinna panin Topa ka innkuan mahmah hong lawngin, ka tate mahmah hong lawngin, a ngai a zate khempeuh lawng mangin thaksuahna ka neih ngiat nading, hih Tulsa bupa Zomite le leitung bupa a ngaikhate khempeuhte Topa hehpihna tawh na lawng ngiat ta in. Zingciang ka gen lai ding thute zong Topa hehpihna tawh thupha hong piaksak inla, a ngai a za dingte khempeuh hong lawng inla, tu sungin ah hih Tulsa khuapi ah le Zomite kiangah khanlawhna a lian mahmah hong tung ngiat nading Topa thupha hong pia ngiat ta in. Lungdam ung, hih teng pan ka ciah uh ciang ka ciahna lampi teng ompih inla, zingciangah kim tak hong pai nai lo zong pai theih nading thupha nong piak ding deihin Jesu min tawh kong ki-ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. Amen.